Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv mbuo mangc nor, Janx nyei waac gorngv shepherd the flocks of God, goux longx Tin-Hungh nyei mienh, goux longx Tin-Hungh bun mbuo goux wuov guanh mienh, goux longx Tin-Hungh ba'gi yungh. Naaic se hoc-dauh naaic hnangv nor oc. Goux longx Tin-Hungh mienh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. First Peter chapter 5, verse 1 to 4. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih oc, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei. Mbuo mv maaih Ging-Sou deix oc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei m'zing laic weic zuqc yie cau fiem taux mbuo nyei, weic zuqc mbuo zueiz go mbuo deix mbuo mangc mv buatc oc, hnangv yie nor m'zing mv nangc njang nor hnangv nor. Mv baac m'zing njang nyei mienh mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie kuinx yiem meih mbuo naaic jiu-baang nyei zuangx mienh gox. Yie yaac zoux mienh gox, yaac zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux, yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh nyei bun meih mbuo goux wuov deix. Oix zuqc zoux longx, zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc nyei ningv. Mv nyungc ningv naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc ningv oc. Mv baac yietc nyungc ningv dongh gengh mv haih mitc nyei ningv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix oc. Lengc jeiv nyei bun taux dongh goux jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, jiu-baang nyei mienh gox, fai gorngv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, meih zoux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Meih zoux goux yie mbuo longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv. Yie mbuo gengh mv caa haaix nyungc. Ziouv, meih dorh yie mbuo mingh taux miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie mbuo yiem wuom sienc nyei ndoqv-hlen. Ziouv aac, kungx Ziouv ganh haih bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix, bun yie mbuo namx hnyouv nyei mienh haih jorm hnyouv daaih, muangx nyei mienh, muangx nyei mienh haih fingv jiez daaih. Tov Ziouv dorh yie mbuo yangh horpc nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, weic zuqc mingh tin-dorngh nyei jauv gengh maiv zeiz hungh hec, mv baac taux dorngx za'gengh hnamv maiv zaaic nyei orn-lorqc. Weic Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo yiem, maiv gunv maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc yangh hmuangx nyei horngz mingh, zuqc ziex nyungc daaih hoic yie mbuo, zuqc ziex nyungc daaih haeqv yie mbuo, yie mbuo yaac mv gamh nziex weic zuqc Ziouv caux yie mbuo yiem. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, goux yie mbuo, dorh yie mbuo, yaac mborqv hemx yie mbuo. Yiem butv baengc nyei lungh ndiev, tov Ziouv zoux ndie-sai zorc. Yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo hiuv dingc Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv maiv hnamv yie mbuo. Ziouv gengh korv-lienh yie mbuo, zoux longx bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc, yaac maaih hnyouv lorz taux yietc liuz nyei dorngx, yietc liuz oix caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem mbuo ganh nyei mouz laanh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo maaih ziangh hoc zuqc buangh zuqc kouv haic nyei sic. Bide gorngv, seix mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Mbuo lunx nyei baan mienh nor, mbuo mv zuqc douz buov jiex oc, weic zuqc mbuo mv buov douz. Mv baac gox baan mienh oc, haaix dauh zuqc buov jiex nyei. Ih jangx zuqc zinh ndaangc faix coc, juangv nyei coc, zueiz jienv ndau da'nzauc. Mbuo mv guen mv goux zueiz jienv ndau buov maeqc fai buov haaix nyungc baac. Maaih dauh mienh oc, mv guen mv goux mienh taux daaih, guaih zorqv ndiangx-gaanx oc, douh gaanx daaih yietv cui yietv cui yietv cui wuov gu'nyuoz da'nzauc hnangv nor mbuo zoux zieqc nyungc. Liuz douh fing daaih biapv biapv nyei ndaix mingh. Liuz naetv zuqc haaix dauh nor, liuz tiux jiez sin hingh nyei, zungv ndiqv zuqc ndorpc nyei, ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei zuqc seix hnangv naaic nor. Weic zuqc hnangv nor mv daan hnangv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, hnangv yiem norm baav deic-bung naaic, Yesu nyei mienh ninh mbuo buangh kouv gorx weic ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo gengh qiemx zuqc maaih goux ninh mbuo hnangv tengx goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh mbuo nor. Se gorngv Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz orqc nyei ziangh hoc, ninh siemv yiem wuov sienx Tin-Hungh mienh ndaangc, hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 17 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh gengh oix zuqc sienx wuonv, sienx longx Tin-Hungh, sienx ei Ging-Sou, mv zeiz nor zuqc siemv nyei ziangh hoc haih tuix bouc nyei. Weic naaiv Bide ninh lengc jeiv nyei kuinx jiu-baang nyei mienh gox, douc doz nyei mienh fai gorngv gong-mienh, mbuo mienh nyei waac heuc ziex nyungc nyei, heuc ninh mbuo oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei mienh, goux longx Tin-Hungh paaiv ninh mbuo goux nyei wuov guanh mienh. Bide dorh waac daaih beiv oc, ninh gorngv Yesu se goux longx nyei ba'gi yungh nyei domh Ziouv, goux longx nyei mienh. Mv baac douc doz nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo benx jiu-baang mienh gox nyei mienh, fai gorngv ninh mbuo benx gong-mienh, ninh mbuo tengx Yesu goux Yesu nyei ba'gi yungh. Weic naaiv mbuo mv maaih haaix dauh mienh haih gorngv norm jiu-baang naaic haaix laanh mienh nyei jiu-baang, weic zuqc Yesu ganh nduqc dauh haih liepc jiu-baang, Yesu ganh nduqc dauh ceix jiu-baang. Weic naaiv naaic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv jienv nyei mbuo oix zuqc gengh mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Bide orn orqc, mv deix tengx Yesu goux ba'gi yungh nyei mienh, heuc ninh mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei goux. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac naaic maaih ziex joux nyei, gorngv taux ziex nyungc nyei. Yesu naaic ninh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, mbuo tengx ninh zoux orqc, mv baac mbuo tengx ninh benx douc doz mienh, jiu-baang mienh gox, fai gorngv gong-mienh, fai goux ba'gi yungh nyei mienh, ziex joux waac gorngv eix leiz fih hnangv nyei. Bide gorngv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux, zien tengx Yesu goux ninh nyei ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv hieh juv daaih naaic ninh mbuo yaac mv biaux. Maaih sic daaih ninh mbuo mv biaux. Cingx daaih nyei mienh nor, Ging-Sou ninh gorngv buatc hieh juv daaih nor ninh mbuo biaux mi'aqv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv yiem Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh goux nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Cingx daaih nyei gong-mienh maiv zeiz zien goux ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh yaac maiv zeiz ninh ganh nyei. Buatc hieh juv daaih ziouc guangc jienv biaux. Hieh juv ziouc betv haeqv ba'gi yungh guanh biaux nzaanx nzengc. Cingx daaih nyei gong-mienh biaux mi'aqv, weic zuqc mienh cingx daaih hnangv, ninh maiv nzauh yungh. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yesu ninh gorngv jienv mengh gorngv Yesu naaic zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh mv zeiz cingx daaih. Ninh naaiv ninh nyei ba'gi yungh. Ba'gi yungh naaic benx ninh nyei. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc daaih ninh goux jienv. Mv baac cingx daaih gong-mienh, mbuo buatc mbuo mienh nyei waac naaic nongc camv yiemc Ging-Sou nyei. Norm baav dorngx ninh gorngv goux ba'gi yungh mienh. Norm baav dorngx ninh gorngv gong-mienh. Norm baav dorngx mbuo mienh waac gorngv fin-saeng. Norm baav dorngx gorngv douc Tin-Hungh waac mienh, zunh doz mienh. Mv gunv hnangv nor daaih dongh wuov laanh mienh. Hnangv naaic zorqv mbuo mangc taux yiem siang-ngaengc waac nyei jiu-baang naaic, sienx Yesu mienh gapv jienv orqc benx yietc guanh mienh naaic, mbuo buatc maaih guanh mienh naaic maaih i nyungc gong-mienh nyei naaic. Maaih jiu-baang nyei gong-mienh, douc doz mienh, mienh gox caux borng buoz nyei mienh. Janx nyei waac gorngv maaih elders caux deacons. Zorqv mbuo mangc 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang, mbuo mangc Tidatc Sou 1 zaang. Mienh waac hnangv yie gorngv nor, mienh waac naaic maaih ziex nyungc ninh mbuo faan daaih. Maaih norm baav dorngx ninh gorngv jiu-baang mienh gox. Norm baav dorngx ninh mbuo gorngv gong-mienh. Norm baav dorngx ninh mbuo gorngv tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh nyei mienh. Norm baav dorngx ninh mbuo gorngv zunh doz mienh. Norm baav dorngx ninh gorngv fin-saeng orqc. Maaih ziex joux waac gorngv dongh yietc laanh mienh zoux nyei gong, hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 17 yiemc, 28 yiemc, 1 Bide Sou 5 zaang 2 yiemc. Ging-Sou gorngv nyei eix leiz naaic, Ging-Sou gorngv taux jiu-baang nyei mienh gox naaic, mv zeiz hnyangx-jeiv gox. Maaih mienh camv ninh gorngv, ih zanc naaiv weic zuqc mienh doqc taux naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Janx-Gikc waac nor, ninh mbuo gorngv, o, norm jiu-baang maaih dauh mienh gox, jiu-baang mienh gox ninh mbuo laaic duqv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov laangz orqc. Yiem wuov laangz maaih dauh laangh gox nor, gox jiex wuov dauh mienh zoux naaic, mv zeiz. Yiem Ging-Sou naaic, ninh mbuo gorngv taux jiu-baang mienh gox naaic, mv zeiz hnyangx-jeiv gox, mv baac gorngv taux sienx fim gox, sienx fim wuonv, sienx fim dingc, haih sienx wuonv haih dingc. Gox naaic se oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Janx nyei waac naaic heuc pastor. Pastor naaic eix leiz se gorngv goux ba'gi yungh mienh. Ba'gi yungh se beiv taux sienx Yesu nyei mienh. E^fe^so Sou 4 zaang 11 yiemc. Tin-Hungh bun zingh nyeic mienh. Ninh gorngv maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix zoux goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng nor. Gorngv ziex nyungc ziex nyungc mv baac gorngv fih hnangv nyei. Gong-zoh naaic mbuo buatc yiem wuov siang-ngaengc waac naaic mbuo buatc gong-zoh mbuo orn oc, mbuo buatc taux orn jiu-baang nyei mienh gox. Mbuo buatc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc yaac orn jiu-baang nyei mienh gox. Gong-Zoh Sou 14 zaang 23 yiemc gorngv, yiem norm-norm jiu-baang ninh mbuo orn mienh zoux mienh gox. Ninh mbuo daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc, ziouc zorqv mv deix mienh gox fungx ninh mbuo, fungx ninh mbuo nyei sienx kaux wuov dauh Ziouv. Baulo mbuox Ti^mo^tai caux Tidatc oc, orn jiu-baang nyei mienh gox yiem Tidatc Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc. Liuz jiu-baang nyei mienh zipv. Janx nyei waac gorngv oc, naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo sung buoz zipv. Maaih eix leiz gorngv yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, Baulo mbuo ninh mbuo gong-zoh oc, liuz ninh mbuo mbuox taux Ti^mo^tai mbuo, ninh mbuo orn jienv mingh oc. Mv baac liuz gorngv ninh mbuo mingh taux norm dorngx ninh mbuo orn, ninh mbuo ginv yietc dauh mienh buatc ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh wuov deix orn ninh mbuo nor, ninh mbuo orn mv dauh mienh, mv baac jiu-baang mienh zuqc zipv mv dauh mienh oc. Hnangv nor, meih mv haih orn dorh jiu-baang mv zipv nyei. Naaic maaih i nyungc da'hnangv yietc sung buoz nor, i jieqv buoz mv baac juangc jienv zoux gong eix leiz naaic hnangv nor. Bide naaic ninh cau fiem taux jiu-baang nyei mienh gox fai douc doz mienh. Yie gorngv jiu-baang mienh gox, douc doz mienh, goux ba'gi yungh mienh, gong-mienh, daaih doqc wuov dauh mienh orqc. Liuz nor, yie nzutc baav yie gorngv ganh joux, yie mv oix gorngv nzengc zungv waac hnangv nor. Oix ninh mbuo ei jienv Ziouv paaiv ninh mbuo nyei gong zoux, weic jiu-baang nyei mienh maiv lauh haih buangh domh kouv naanc, buangh sic sinx ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc goux jiu-baang nyei mienh dorh ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv lengc jeiv bun taux dongh dorh jiu-baang nyei mienh nyei waac ih hnoi orqc. Da'yietv wuov yiemc Ging-Sou mbuo mangc taux da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Yie kuinx yiem meih mbuo naaic jiu-baang nyei zuangx mienh gox. Yie yaac zoux mienh gox. Yie zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx. Yie yaac oix juangc jienv zipv nqa'haav oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Mbuo hiuv duqv Bide naaic mv zeiz mienh gox mienh orqc. Ninh gorngv yaac leiz mv baac ninh gorngv ninh gox yiem sienx fim orqc. Ninh gorngv ninh fiev mingh bun dongh dorh jiu-baang nyei mienh. Ninh yaac benx yietc dauh orqc jiu-baang nyei mienh gox. Yiem da'yietv Bide Sou orqc, da'hmz zaang nqa'haav laai jiex wuov zaang. Hnangv gorngv meih fiev fienx bun meih orqc, meih oix gorngv taux nyungc? Nqa'haav laai jiex wuov zaang Bide lengc jeiv nyei kuinx orn hnyouv orqc, orn taux jiu-baang nyei mienh gox nyei mienh nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, mienh gox naaic mbuo jangx jienv mv zeiz hnyangx-jeiv. Mienh gox naaic maaih ziex norm dorngx naaic, mbuo mienh waac gorngv ganh nyungc, mv baac jiu-baang mienh gox naaic benx jiu-baang nyei gong-mienh. Norm baav dorngx naaic tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh mienh. Norm baav dorngx gorngv taux zunh doz mienh. Norm baav dorngx mbuo mienh waac faan daaih gorngv fin-saeng orqc. Mv baac Bide orqc, ninh zoux mienh gox, ninh gorngv mv zeiz hnyangx-jeiv gox, mv baac sienx fim gox, sienx fim wuonv, sienx fim ndo, sienx fim dingc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, naaic tengx mbuo porv mengh mi'aqv. Mv baac Bide nyei hatc maaz naaic ninh benx gong-zoh. Ninh gorngv, Yie caux jienv mbuo benx jiu-baang mienh gox nyei. Mv baac yie nyei hatc maaz naaic yiem weic zuqc yie benx gong-zoh. Yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie Bide zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv ninh zoux zorng-zengx nyei mienh. Ninh tengx Yesu zoux zorng-zengx orqc, gong-zoh naaic hnangv nor. Gong-zoh nyei gong naaic, ninh mbuo buatc Yesu orqc zoux nyei gong, buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo zoux zorng-zengx. Mbuo mienh nyei waac gorngv heuc zoux gong-zoh. Eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh lengc jeiv paaiv ninh tengx zoux zorng-zengx nyei mienh. Ninh tengx Yesu zoux zorng-zengx taux Yesu zuqc siouc kouv. Gong-Zoh Sou da'faam zaang 15 yiemc, da'ziepc zaang 39 yiemc. Ninh zoux Giduc siouc kouv nyei zorng-zengx yaac zoux douc kuv fienx. Bide ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, dongh caux Giduc siouc kouv nyei mienh yaac duqv nzipc nqa'haav Yesu oix hinc cuotv nyei njang-laangc. Bide ninh jangx taux naaiv, mbuo doqc taux Bide nyei sou mbuo zuqc jangx taux ninh nyei maengc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo doqc taux Bide gorngv deix waac nor, mv jangx taux Bide maengc nor, mbuo jangx duqv ninh gorngv heuc mv dungx nyaiv oc, mv dungx nyaiv kuv fienx, mv dungx nyaiv Yesu. Mbuo jangx duqv ninh maengc nyei oc, ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc jangx taux Yesu nyei njang-laangc, Yesu hinc cuotv njang-laangc. Mbuo jangx duqv yiem Matv^tai Sou 17 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic ninh gorngv, jiex liuz juqv hnoi, Yesu dorh jienv Bide, Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han, faaux norm mbong hlang lengc nyei dorngx. Sai-gorx mbuo mangc jienv Yesu wuov zanc, buatc Yesu tiuv nzengc fangx, fangx-zeiv mi'aqv. Ninh nyei hmien hnangv mba'hnoi nor njang, ninh nyei lui-houx yaac njang haic, mbopv baeqc nyei, zaengh zaengh nyei. Ninh gorngv nyei leiz naaic ninh gorngv, ninh duqv seix deix Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh duqv buatc deix Tin-Hungh njang-laangc. Ninh gorngv, dongh Yesu daaih wuov zanc, ih zanc mv gunv gorngv mbuo zoux nyei oc, dongh Yesu hinc cuotv nyei njang-laangc, mbuo yaac duqv buatc hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux ninh gorngv hnangv naaic, da'nyeic yiemc ninh gorngv, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'nyeic gorngv, yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo goux nor, mv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux. Maiv zeiz, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh, oix zuqc buangv hnyouv zoux. Bide ninh kuinx jiu-baang nyei mienh goux, dorh jiu-baang nyei mienh goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh gorngv heuc ninh mbuo goux Tin-Hungh bun ninh mbuo goux nyei wuov guanh mienh. Janx nyei waac naaic heuc gorngv, Janx nyei waac naaic gorngv heuc uix ninh mbuo. Mbuo jangx duqv joux waac saah? Naaiv dangh mbuo mangc taux Yesu hnangv nor mbuox Bide, uix ninh mbuo, uix ninh mbuo haaix nyungc? Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih uix ninh mbuo, bun ninh mbuo lingh wuonh haih hlo. Naaiv se jiu-baang nyei mienh goux, tengx goux Ziouv nyei ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo douc doz nyei mienh nyei gong naaic hnangv nor aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo pastor nyei gong naaic haaix nyungc? Ninh nyei gong naaic maaih deix mienh oc, yiem jiu-baang naaic ninh mv hiuv duqv dorh jiu-baang mienh nyei gong naaic haaix nyungc. Ninh mbuo zoux dorh jiu-baang mienh mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gong haaix nyungc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo gorngv Tin-Hungh bun mbuo benx dorh jiu-baang nyei mienh oc, mbuo nyei gong da'yietv jiex nyungc gong naaic, mbuo zuqc goux oc. Mbuo mienh waac gorngv goux. Janx nyei waac gorngv oix zuqc uix ninh mbuo oc, uix ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac beiv mengh nyei oc, Tin-Hungh nyei mienh naaic beiv taux ba'gi yungh. Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh mbuo nyei gong naaic tengx goux tengx uix ninh mbuo. Yesu zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv, Yo^han Sou da'10 zaang. Yesu heuc Bide oc, oix zuqc tengx ninh longc, goux longx ba'gi yungh. Ninh porv mengh hnangv nor goux oc. Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc, yie doqc ndaauv nyei liuz bun mbuo mangc taux gorngv hnangv nor goux. Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aac, yie hnamv meih nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh. Goux naaic hnangv nor, meih yungz naaic, yungz naaic uix aqv. Meih dorh meih yungz naaic uix oc, yungz yie ba'gi yungh oc. 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc. Mbuo jangx duqv oc, Yesu nyiemc, Bide nyiemc Yesu buo nzunc. Yesu naaic ninh buo nzunc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Da'nyeic nzunc mi'aqv. Naaiv benx da'faam nzunc Yesu naaic ninh, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh. Meih yungz yie nyei ba'gi yungh oc. Goux longx yie ba'gi yungh oc. Goux longx yie ba'gi yungh oc. Mbuo jangx duqv oc, Bide nyei maengc hnangv nor, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih mingh haaix, yie laengz gan jienv meih mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mv baac mbuo taux buatc taux Yesu ninh buangh zuqc sic coc, ninh mbuo zuqc zorqv mingh. Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv Yesu, ninh mv hiuv duqv Yesu. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ging-Sou naaic buangv nzengc fangx, bun mbuo buatc cing Tin-Hungh, mbuo nyei domh sai, mbuo nyei domh ba'gi yungh Ziouv cau fiem taux mbuo ba'gi yungh sienx ninh nyei mienh. Naaiv yiem Singx Nzung Sou 23 zaang, Singx Nzung Sou 100 zaang, I^saa^yaa Sou 40 zaang, Lugaa Sou 10 zaang, Yo^han da'10 zaang, Gong-Zoh Sou 20 zaang, liuz Hipv^lu Sou oc, mbuo buatc taux camv nyei, Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'7 zaang 17 yiemc. Mv daaih hnangv mbuo zueiz nqa'haav nqaang tengx yie mangc gaax aeqv, zieqc zieqc oc, yuoqv nyei oc. Corc mbuo mv zieqc nor mbuo mangc jienv aeqv, mangc gaax nqa'haav nqaang naaic. Ninh mbuo zatv zieqc daaih yie mangc buatc ninh mv dongz nor ninh haiz yuoqv nyei. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv Bide kuinx tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh heuc goux longx ba'gi yungh oc, oix zuqc hnangv nor goux. Goux naaic Janx nyei waac gorngv uix fai gorngv yungz oc. Goux ba'gi yungh nyei mienh oix zuqc goux. Mv daan gorngv goux hnangv, zoux pastor nyei mienh nyei gong naaic mv daan gorngv zuqc goux, mv bun janx-zaqc daaih nimc. Mv gunv gorngv maaih hieh, goux jienv bun hieh juv daaih ngaatc, goux jienv mv bun wuov maaih waaic nyei daaih hoic taux ninh mbuo. Hnangv Baulo caux E^fe^so jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc taux 35 yiemc, yie doqc ndaauv ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav nyei leiz daaih nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, gorngv taux ninh nqaengc nyei gorngv taux mbuox mbuo oc. Hnangv Yesu ganh heuc Bide yiem wuov Yo^han Sou 21 zaang 16 yiemc nor, goux longx ba'gi yungh. Hnangv haaix nor goux? Ninh gorngv taux gorngv, zorqv mbuo mangc Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv haaix nor goux. Weic zuqc ba'gi yungh se Ziouv nyei, mv zeiz mbuo nyei. Naaiv ninh bun taux dorh jiu-baang nyei mienh oc. Lengc jeiv nyei ninh gorngv taux gorngv, da'yietv, oix zuqc goux longx ganh. Goux longx ganh, oix zuqc goux longx dongh Tin-Hungh bun mbuo goux nyei. Mbuo mv buatc taux maaih norm dorngx gorngv heuc gunv oc. Gorngv taux gorngv goux, uix ninh mbuo dorh Tin-Hungh waac weic zuqc hnyouv mv deix ba'gi yungh nor, Tin-Hungh nyei Dorn longc nziaamv maaiz nzuonx daaih. Weic naaiv naaiv yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo norm jiu-baang nor, mv zeiz mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mv guanh mienh mbuo gapv zunv daaih. Ih zanc mbuo heuc Mienh Baptist jiu-baang oc. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang mv zeiz mbuo nyei. Mbuo mv haih yiem mbuo jiu-baang haih gorngv taux gorngv nyei mbuox gorngv taux naaic benx nyei jiu-baang naaic mv haih. Weic zuqc mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh bun yie goux. Weic zuqc haaix nyungc? Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Haaix dauh jiu-baang? Goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh Dorn nyei nziaamv nyei maaiz daaih nyei jiu-baang, hnangv goux ba'gi yungh mienh goux nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic mengh nyei, mv baac maaih mienh bieqc hnyouv mv mengh hnangv. Weic naaiv oc, ziepc zuoqv nyei dorh ninh mbuo jiu-baang nyei gong naaic, nyei gong nor, ziepc zuoqv nyei dorh mbuo mingh miev nyiemz nyei dorngx. Haaix norm dorngx oc maaih miev nyiemz nyei ndeic, yie zuqc dorh mbuo mingh naaic. Haaix norm dorngx maaih wuom, yie dorh mingh mbuo mingh wuov hopv. Wuom caux ndeic caux miev naaic haaix nyungc bun taux mbuo? Yungz mbuo nyei lingh wuonh naaic haaix nyungc yungz mbuo? Ziouv nyei waac. Dorh ninh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo benx mbuo nyei nyanc hopv, benx mbuo nyei wuom hnangv naaic. Weic naaic oc, goux ba'gi yungh naaic oix zuqc mingh ndaangc ba'gi yungh. Naaiv jienv nyei oc, mingh ndaangc lorz miev ndeic, lorz wuom, mingh ndaangc mangc jauv, bun mv maaih haaix nyungc daaih haih hoic ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh mienh naaic zuqc hnangv nor zoux oc. Mv bun kuotv, mv bun ba'gi yungh haih ndortv zuqc kuotv fai haih hoic zuqc. Fih hnangv nyei oc, tengx goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh nyei mienh fai pastor naaic, oix zuqc a'hneiv duqv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Dorh ba'gi yungh nyei mienh naaic mv zeiz gorngv, o, naaic maiv mienh zoux, yie se daaih zoux, mv haih fungc zoux se daaih zuqc zoux, mv zeiz oc. Yie zoux weic zuqc yie buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, weic zuqc Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh bun qangx yie zoux. Hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh dorh ba'gi yungh taux miev nyei ndeic, ba'gi yungh ganh oix zuqc nyanc. Yie nyei gong oc, yie zuqc mbenc Ging-Sou longx jiex nyei, porv Ging-Sou mengh jiex nyei bun taux mbuo. Mbuo nyei gong naaic hnangv ba'gi yungh taux wuov ndeic daaih, mbuo ganh oix zuqc nyanc. Maiv gunv gorngv yie dorh mbuo taux ndeic, dorh mbuo taux wuom daaih, sortv mbuo ganh mv hopv, mbuo ganh mv nyanc, yie mv haih noic duqv mbuo nyanc, mv haih noic duqv mbuo hopv. Weic naaic mbuo nyei gong naaiv naaic mbuo buatc oc, dorh ba'gi yungh nyei mienh nyei gong caux ba'gi yungh mienh nyei gong i nyungc zuqc zoux. Ziepc zuoqv nyei tengx oc, Yesu goux ba'gi yungh nyei gong-mienh a'hneiv tengx goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh, mv zeiz zuqc aapv oc. Ging-Sou gorngv naaic. Yiem naaiv naaiv yiem mbuo jiu-baang nor, yie mv aapv mienh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Haaix dauh buatc ninh mbuo haih zoux nyei, heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo gengh zoux, ninh mbuo ginv zoux hnangv. Mbuo mv haih dorh gong daaih yuoqc mienh daaih caux mbuo benx jiu-baang mienh nyei. O, mbuo daaih jiu-baang bun nyungc gong mbuo fai mbuo daaih taux mbuo jiu-baang, mbuo buatc mbuo daaih taux liuz mbuo mangc ninh mbuo lauh nyei, mangc gaax ninh mbuo maaih nyungc zingh nyeic nyei fai, maaih nyungc zingh nyeic buatc ninh mbuo ziepc zuoqv yiem ninh mbuo maengc nyei fai, liuz nor mbuo heuc ninh mbuo haih zoux dongh ninh mbuo haih zoux nyei. Sortv ninh mbuo mv haih zoux nyei, mbuo paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo zoux dorngc gong yaac mv tengx duqv ninh mbuo, benx hoic bun taux ninh mbuo. Weic naaiv oc, zoux Ziouv nyei bou tengx Ziouv goux ninh nyei mienh nyei mienh, goux ninh ba'gi yungh nyei mienh naaic, mv zeiz weic douh duqv nyaanh naaic. Ninh gorngv oc, yiem naaiv mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei, mv mauv zinh nyaanh yietc nyungc benx dorh jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz mauv zinh nyaanh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc goux ba'gi yungh, mv zeiz gorngv weic duqv zinh nyaanh. Corc mbuo doqc taux 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 3 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 7 yiemc, jiu-baang nyei mienh gox fai goux ba'gi yungh nyei Ziouv, tengx ba'gi yungh Ziouv goux nyei mienh naaic, ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo weic douh duqv nyaanh. Naaiv yietc nyungc ninh mbuo juoqc setv. Bun mbuo mangc taux nqaengc nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, daan hnangv ninh gorngv, mv baac goux ba'gi yungh nyei mienh duqv ba'gi yungh nyei biei fih hnangv nyei. Sortv ninh mbuo haaix dauh goux ba'gi yungh mienh naaic, ninh mv zeiz gorngv douh duqv benx nyei mienh se daaih haih zoux goux ba'gi yungh mienh. Mv baac ba'gi yungh nyei biei naaic, oix zuqc bun dorh goux ba'gi yungh mienh longc fih hnangv nyei oc. Hnangv nor, yiem 1 Ti^mo^tai Sou 5 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, gunv duqv jiu-baang longx nyei wuov deix mienh gox, lengc jeiv nyei jienh zunh doz caux njaaux mienh wuov deix, oix zuqc funx puix duqv zipv sung gouv nyei fingx-kouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, ngongh linh mbiauh nyei ziangh hoc maiv dungx, mv dungx gorngv dou ngongh nyei nzuih baengx. Yaac gorngv ngongh nyei, ninh gorngv, mv daan ninh gorngv, gong-mienh horpc zuqc duqv gong-zinh. Jiu-baang nyei mienh gox gong-mienh tengx Ziouv goux ba'gi yungh nyei mienh, ninh mbuo nyei mouz deic naaic se a'hneiv nyei zoux weic Ziouv, maiv zeiz weic haih duqv yiem seix zaangc nyei ga'naaiv. Ninh gorngv nyei mengh oc, tengx domh ba'gi yungh Ziouv zoux gong nyei mienh aeqv, ninh mv zeiz hnamv taux minc zinh nyei, seix zaangc nyei. Se gorngv meih hnamv taux seix zaangc naaic, weic naaiv mbuo buatc ih jaax camv nyei, maaih mienh camv nyei lunx baan oc, ninh mbuo mv oix mingh hoqc zoux Tin-Hungh gong. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hoqc zoux Tin-Hungh gong naaic, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz weic douh ih zanc minc zinh duqv nyei. Ninh mbuo douh dongh Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo nyei ningv, tengx Ziouv goux ba'gi yungh, gengh mv zeiz hungh hec oc. Mv zeiz hungh hec zoux. Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv ninh mbuo tengx domh ba'gi yungh Ziouv goux Yesu zuoqc nzuonx nyei mienh. Naaiv naaic mv zeiz, mbuo mv haih gorngv naaiv naaic nyei jiu-baang fai mbuo mienh nor zuqc baav mbuo gorngv guenx hnangv nor nyei oc. Mv baac naaic mbuo mv haih gorngv naaiv naaic mbuo naaic mbuo zoux goux ba'gi yungh, mbuo zoux bou tengx Yesu goux hnangv. Ninh mbuo hnangv haaix nor goux, maaih hnoi ninh mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou yiem mbuo jiu-baang naaic, weic naaiv yie se gorngv nyei liepc ngaengc waac bun mbuo naaic, yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mv baac yie douc dongh mbuo zuqc hiuv duqv nyei, dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, weic zuqc maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh yie hnangv haaix nor goux meih mbuo. Yie hnangv nor dorh Tin-Hungh nyei waac daaih uix mbuo. Goux naaic hnangv nor, dorh Tin-Hungh daaih uix mbuo, dorh Tin-Hungh waac daaih bun mbuo nyanc, bun mbuo hopv. Naaiv jienv gorx zoux Yesu nyei mienh, ba'gi yungh nyei mienh, mv baac maaih hnoi, mbuo jangx jienv, goux ba'gi yungh nyei mienh maaih hnoi ninh mbuo zuqc gorngv mengh ninh mbuo hnangv nor uix ba'gi yungh. Mv baac mbuo zoux ba'gi yungh nyei mienh, zoux sienx Yesu nyei mienh, maaih hnoi mbuo yaac zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor haiz liuz, mbuo hnangv haaix nor ei fai mv ei, mbuo hnangv nor nyanc fai mv nyanc. Maaih mienh dorh mbuo taux wuov miev nyiemz nyei dorngx mbuo mv nyanc. Maaih mienh dorh mbuo taux wuom sienc nyei dorngx mbuo mv hopv. Mbuo yaac zuqc gorngv mengh nyei. Mbuo haiz liuz mbuo mv ei, mbuo zuqc gorngv mengh. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc gorngv, oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo. Janx-Gikc waac gorngv goux meih mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei njien-youh, weic zuqc ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong, maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh. Naaiv yaac tengx maiv duqv haaix nyungc meih mbuo. Ninh gorngv eix leiz nor, goux ba'gi yungh nyei mienh tengx Ziouv goux nyei mienh, ninh mbuo zuqc gorngv mengh. Ninh mbuo goux lingh wuonh nyei mienh tengx mbuo goux lingh wuonh nyei mienh. Mbuo mienh waac naaic mbuo buatc daaih dongh wuov yiemc Ging-Sou gorngv i joux waac. Jiez gorn ninh gorngv, oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv mbuoqc ninh mbuo gunv oc. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv. Liuz aengx borqv jienv ninh gorngv ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo nor oc. So mbuo mienh waac naaiv ninh gorngv hnangv nor, mv baac naaiv mv zeiz gorngv gunv naaic dongh mbuo hatc jienv mienh mv zeiz. Ninh gorngv dongh ninh mbuo goux jienv mbuo lingh wuonh wuov deix, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih uix mbuo wuov deix, dorh Tin-Hungh waac daaih mbuox mbuo wuov deix. Ninh gorngv ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ba'gi yungh naaic qiemx zuqc haaix nyungc. Weic naaiv jienv nyei yiem jiu-baang naaiv, ba'gi yungh nyei cau fiem, ba'gi yungh nyei sic. Nzunc baav naaic mbuo mienh naaic gaax mbuo longx nyei fai nor, Se gorngv mbuo mv gorngv zien nor, mienh daaih mv hiuv duqv mbuo gorngv mbuo longx nyei nor. Mbuo mienh pou-tong hnangv nor, meih longx nyei fai? Longx nyei. Mv baac zien-zien nor mbuo mv longx oc. Mv baac mbuo mv gorngv zien mbuox mienh nor, hnangv mbuo mingh ndie-sai nor, mbuo maaih baengc mbuo bingx jienv ndie-sai, mingh lorz ndie-sai tengx mbuo, daaih mv haih duqv ndie tengx duqv horpc. Yiem jiu-baang yaac zuqc hnangv nor fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, goux jiu-baang mienh, oix zuqc hiuv duqv yaac cau fiem taux mbuo qiemx nyei. Mv daan hnangv ninh gorngv, borqv jienv mingh gorngv, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'faam ninh gorngv, yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev ninh mbuo. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Maiv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov deix. Mbuo mienh waac naaic dorh wuov deix waac tiuv mingh tiuv daaih oc. Mv dungx gunv Tin-Hungh bun mbuo goux nyei. Oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Mv dungx gunv ba'laqc hniev Tin-Hungh bun mbuo goux nyei. Bide donv taux oc, goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh nyei mienh, fai gorngv goux jiu-baang nyei mienh, fai gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh, maiv dungx gunv ba'laqc hniev oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Naaiv gunv ba'laqc hniev naaic hnangv nor oc. Mbuo mangc taux jaav goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv nor zoux. Yiem E^se^ken Sou yie doqc ndaauv bun mbuo mangc oc. Gunv ba'laqc hniev naaic hnangv nor. E^se^ken Sou 34 zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc. Tin-Hungh gorngv taux mv ziepc zuoqv nyei goux ba'gi yungh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv goux oc, mv baac ninh mbuo gunv, gunv naaic hnangv nor gunv oc. Mau wuov deix meih mbuo maiv tengx henv. Butv baengc wuov deix meih mbuo maiv zorc. Zuqc mun nyei meih mbuo yaac maiv beu. Dorngc jauv wuov deix meih mbuo yaac maiv dorh nzuonx. Dingx laaih wuov deix meih mbuo yaac maiv lorz. Daaux nzuonx meih mbuo gunv ninh mbuo, yaac qaqv zeix zoux doqc ninh mbuo. Ninh mbuo faatv nzaanx nzengc weic zuqc maiv maaih goux ba'gi yungh mienh. Nzaanx mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo benx yietc zungv hieh zoih nyanc nyei ga'naaiv. Yie nyei ba'gi yungh youh gan yietc zungv mbong caux norm-norm mbong hlang nyei mingh. Ninh nyei ba'gi yungh nzaanx mingh yiem lungh ndiev nyei ndau-beih, yaac maiv maaih mienh zimh lorz. Corc mbuo doqc yiemc Ging-Sou nor mbuo buatc nqaengc gorngv fungc aqv oc. Hnangv nor gunv ba'laqc hniev. Yiem jiu-baang gunv ba'laqc hniev naaic, mbuo buatc ninh gorngv taux oc, haaix nyungc dongh haaix nyungc mienh, jaav doqc doz mienh. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv taux naaiv ninh hnangv nor, buatc jiu-baang mau wuov deix ninh mbuo yaac mv tengx henv. Mv dorh Tin-Hungh waac daaih yungz ninh mbuo. Buatc butv baengc wuov deix oc, butv lingh wuonh baengc wuov deix ninh mbuo mv zorc. Meih butv lingh wuonh baengc naaic, nduqc nyungc haih zorc meih naaic Tin-Hungh nyei waac. Buatc mienh zoux zuiz mv baac mv dorh Tin-Hungh waac daaih mbuox taux ninh mbuo naaic zuiz. Buatc mienh mingh ndortv deic nyuoqc mv baac mv gorngv taux naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, gunv ba'laqc hniev naaic hnangv nor. Ninh gorngv mv daan hnangv, buatc mun nyei yaac mv tengx henv, butv baengc nyei wuov deix oc yaac mv tengx zorc. Mun nyei wuov deix yaac mv tengx beu. Dorngc jauv wuov deix yaac mv dorh nzuonx. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv, O, hnangv nor naaic mv gunv hniev niaa. Sueih binc jiu-baang baamz zuiz naaic, hnangv naaic gunv hniev. Sueih binc jiu-baang zoux nzengc aqv, jiu-baang mienh zoux nzengc aqv, naaic mv zeiz gunv ba'laqc hniev saah. Mv baac Ging-Sou gorngv nyungc mienh hnangv nor zoux. Gunv ba'laqc hniev mienh naaic, ninh mv guen taux mbuo mienh nyei fingx naaic, gunv ba'laqc hniev naaic zorqv ga'naaiv daaih ngatv jienv ninh mbuo fai yietc nyungc mv bun mienh zoux fai orqc, naaic gunv ba'laqc hniev orqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuo buatc taux naaic sueih mienh ndortv deic nyuoqc. Naaic hnangv nor, ninh mbuo sueih mienh ndortv deic nyuoqc weic zuqc naaiv benx jaav. Ninh gorngv gunv ba'laqc hniev haic Tin-Hungh nyei, mv zeiz goux. Nor mv horpc zuqc nyei, mbuo buatc ih jaax naaic maaih hnangv Faa^li^si mienh oc, zungv jienv nyei jauv ninh gorngv heuc mienh mv duqv zoux. Mv baac jienv dorngc Tin-Hungh jauv naaic mv zoux nyei jauv. Mbuo buatc taux daaux nzuonx ninh mbuo hnangv naaiv gorngv ninh mbuo gunv ninh mbuo, qaqv zeix ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo hnangv gorngv, naaiv mbuo buatc mbuo nyei doic nyungc zeiv oc, mbuo nyei doic caux mbuo nziaauc zuoqc gorn oc. Mv baac ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih doqc meih naaic, meih hnamv daaih naaic ninh mbuo hnamv meih fai ninh mbuo zeix meih? Maaih deix mienh nor ninh mbuo gorngv, O, nyei doic longx gorn, ninh bun deix ga'naaiv yie nyanc, bun deix ga'naaiv yie hopv, mv baac doqc yie, bun yie maaih domh baengc. Fai gorngv maaih mienh buatc gorngv, O, deix doic naaic ninh mv longx bun meih oc, naaic ninh mbuo zeix meih oc, ninh mbuo hoic meih oc, ninh mbuo zoux doqc meih oc. Yiem meih nyei cong-mengh meih hnangv nor buatc orqc, zeiz saah? Maaih deix mienh ninh mbuo caux doic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo doic hnangv nor zoux bun ninh mbuo nor, gorngv naaic deix naaic ninh mbuo doic longx gorx, mbuo bungx nqoi gorx, mbuo nyei doic longx gorx mv fungc aqv. Mv baac ninh mbuo dorh daaih doqc mbuo, zoux nyei sic hoic mbuo ganh nyei maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Mv baac ninh mbuo gorngv naaic longx haic bun ninh mbuo. Mv baac longx nyei mienh ninh mbuo mangc taux naaiv, O, naaic mv zeiz oc. Naaic ninh zoux hoic meih, orqc, ninh zeix meih, ninh zoux doqc meih oc. Janx ndie-sai gorngv meih haaix nor nyanc, meih haaix nor hopv, meih haih maaih baengc nyei, meih haaix nor zoux hoic meih nyei. Mbuo haaix nor buatc? Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh oc, bun mbuo goux, mv zeiz gunv. Naaiv jienv gorx goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, oix zuqc longc Ziouv nyei waac goux. Naaiv hnangv nor, mbuo buatc bieqc hnyouv taux naaiv hnangv nor oc. Gunv naaic nor ninh mbuo longc ninh mbuo za'eix cuotv daaih. Mbuo buatc norm baav dorngx oc, norm baav dorh jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc za'eix daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mbuox jiu-baang zoux naaiv zoux wuov hnangv naaiv zoux oc. Mv baac goux nyei mienh naaic, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx goux. Hnangv Cong-Mengh Waac 30 zaang da'hmz yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei joux-joux waac bun cing zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih beu ndaauh kaux ninh wuov deix, beu fai goux oc, daaih dongh wuov joux waac, beu ndaauh kaux ninh. Ziouv nyei waac naaic goux fai beu ninh nyei mienh. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo goux jiu-baang nyei mienh, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih beu ninh mbuo, mbuo hiuv duqv joux waac hnangv, dorh Ziouv nyei waac daaih goux ninh mbuo. Naaiv hnangv nor, zinh ndaangc mbuo ih jaax hnoi mbuo mv yungz saeng-kuv, mbuo mv nangc hiuv duqv. Mv baac zinh ndaangc loz-hnoi mbuo gox baan mbuo yungz saeng-kuv, mv gunv gorngv yungz dungz fai yungz jai fai yungz haaix nyungc baac, yungz aapv fai oc. Mv baac nor mbuo zorqv mbuo nyei, mv gunv gorngv jai-zeix fai mv gunv gorngv dungz fai, mbuo zuqc maaih jienv laatc goux jienv. Mbuo zorqv laatc daaih weih jienv oc, weih jienv zoux haaix nyungc oc, mv bun mbuo nyei saeng-kuv cuotv ga'nyiec, benx yietc nyungc. Mv baac mv bun hieh juv, mv bun ga'nyiec nyei ga'naaiv daaih haih daaih nyanc. Nor mbuo goux jienv, mbuo beu jienv ninh mbuo oc. Mbuo mienh waac se gorngv heuc lai-beu, yie mv hiuv duqv oc, yie mbuo heuc lai-dorngc. Maaih deix mienh heuc lai-beu, yie mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc heuc lai-dorngc. Maaih deix mienh heuc lai-beu, mv baac lai-beu yie ziouc buatc nyungc ga'naaiv lai naaic ninh beu jienv doic, maaih kuaaiv nqopv beu jienv yie, beu jienv meih, beu jienv nor, mbuo maeqv guaic ga'nyiec mingh nor, mbuo nyanc gu'nyuoz oc, ninh beu jienv, ninh goux jienv gu'nyuoz oc, heuc lai-beu nor. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc lai-beu oc, mbuo buatc taux maaih deix lai-beu junh, maaih deix lai-beu ndaauv, maaih ziex setv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo buatc fangx nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh goux naaic hnangv nor beu jienv. Jiu-baang nyei mienh gox, gong-mienh, tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh nyei mienh oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Goux longx ba'gi yungh mienh oix zuqc mingh ndaangc dorh ba'gi yungh, mv zeiz yiem nqa'haav zunc ninh mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yungz dungz nyei mienh mbuo hiuv duqv naaiv oc. Zinh ndaangc yie faix ziouc yie buatc mienh mingh zunc dungz nor, ninh yiem nqa'haav nqaang zorqv biaav daaih mborqv dungz, liuz bun dungz mingh ndaangc, dungz cunx naaiv cunx wuov, ninh mborqv jienv dungz mingh. Yungz dungz mienh naaic hnangv nor nyei oc. Mv baac ba'gi yungh naaic mv haih hnangv nor. Ba'gi yungh naaic meih mv haih yiem nqa'haav nqaang zunc ninh mbuo. Ba'gi yungh naaic meih zuqc mingh wuov ndaangc oc. Mingh wuov ndaangc liuz nor meih maaih diuh biaav nanv jienv. Lungh liemh zeih mapv maengh mapv hmuangx nyei, meih yiem wuov juov horngz oc, ba'gi yungh m'zing mv laic mangc mv buatc. Hnangv nor meih mingh wuov ndaangc nor meih zorqv biaav daaih nanv jienv nzopv ga'ndiev ndau bakv, bakv, bakv deix nor, meih hnangv nor nzopv jienv nor, ba'gi yungh ninh muangx duqv haiz liuz, ninh gan jienv mingh. Ba'gi yungh naaic ninh hngongx nyei nyungc saeng-kuv, ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo yietc liuz nor mingh, corc mbuo nzunc baav mbuo niouv cie mbuo buatc yiem ndau highway mbuo buatc nyei oc. Jauv nduqc wuov jangv oc, maaih ndeic nduqc wuov jangv, mv baac zoux haaix nyungc ga'naaiv ba'gi yungh naaic diuh nor ninh mbuo mbaih jienv yietc liuz nor mingh oc. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv wuov dauh mingh ndortv mbaengx nor, wuov deix gan jienv mingh ndortv nzengc aqv. Ba'gi yungh hnangv nor. Hnangv nor ninh mbuo zuqc gan jienv goux ba'gi yungh Ziouv mingh. Goux ba'gi yungh Ziouv naaic zuqc mingh ndaangc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Weic zuqc hnyouv zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo, jiu-baang qiemx zuqc, naaiv mbuo muangx longx joux waac, jiu-baang qiemx zuqc bouh-bieiv mienh fu-sux Tin-Hungh. Jiu-baang mienh yaac qiemx zuqc bouh-bieiv mienh dorh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux maaih camv nyei mbuo mienh mbuo gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuox bun taux dorh jiu-baang mienh. Mingh taux norm baav dorngx fin naaiv saeng naaiv nzengc. Mv baac nor Ging-Sou naaic ninh mbuo buatc taux camv nyei ninh gorngv taux zoux bouh-bieiv nyei mienh. Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Bide, Tin-Hungh nyei bou. Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Mbuo buatc Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei bou. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor nzengc oc. Norm baav dorngx naaic ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh waac faan daaih norm dorngx nor mbuo buatc ninh gorngv ninh mbuo njaaux nyei hnangv. Weic naaiv jienv gorngv goux ba'gi yungh mienh oix zuqc mingh ndaangc dorh ba'gi yungh, mv zeiz yiem nqa'haav zunc ninh mbuo. Mv zeiz hnangv diuh nyungc saeng-kuv nor zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, mv baac jienv jiex naaic mbuo buatc hnangv Baulo gorngv nor, Baulo gorngv heuc zuotc ninh nyei nyungc weic zuqc ninh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Dorh jiu-baang mienh fai tengx Yesu goux jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo ganh, hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo mienh nor yie hiuv duqv zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv jiex nyei oc, meih ganh mv hiuv naaic meih mv haih mbuox mienh. Meih ganh mv hiuv daaih meih mbuox mienh nor dorngc mi'aqv. Meih mv hiuv duqv jauv mienh naaic jauv nor goiv nuqv mv zeiz jauv oc. Loz-hnoi yie haiz mienh gorngv taux gorngv Meih ganh nyei wuom-kuotv nqaai meih haaix nor bun wuom mienh hopv? Meih ganh ngorc hnaangx meih haaix nor bun mienh nyanc hnaangx? Hnangv nor jienv gorx mbuo ganh oix zuqc, weic naaiv Baulo ninh gorngv, meih oix zuqc goux jienv ganh. Aengx goux jienv dongh Tin-Hungh bun meih goux wuov deix. Weic naaiv mbuo yiem jiu-baang mienh aah, mbuo mouz laanh mienh hnoi-hnoi mbuo daux gaux naaic, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei dorh jiu-baang nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm jiu-baang mienh, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo dorh jiu-baang mienh, weic zuqc jienv gorx bun taux mbuo, weic zuqc ninh mbuo goux mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh, ninh mbuo zaah mangc gaax Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix nor haih dorh Tin-Hungh waac daaih uix mbuo nyei lingh wuonh, dorh jienv mbuo, bun mbuo yangh hepc nyei jauv yiem naaiv baamh gen naaiv haih mingh duqv taux dorngx. Dorh jiu-baang mienh fai tengx goux jiu-baang nyei mienh oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv ninh mv hiuv duqv gorngv wuom yiem haaix fai miev yiem haaix fai ndeic yiem haaix naaic, ninh mv hiuv duqv gorngv haih dorh. Weic naaiv se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo hnangv naaiv mbuox mienh sienx taux Tin-Hungh jauv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx oc. Maaih mienh gorngv, Yie sienx Yesu, meih sienx Yesu naaic haaix nyungc mv hiuv duqv, naaic meih mv haih sienx dongh meih mv hiuv nyei. Jangx jienv oc, jiu-baang mienh gox gong-mienh tengx Ziouv goux jiu-baang, mv zeiz gunv. Goux nyei mv zeiz ninh mbuo. Yie mv haih funx gorngv naaiv naaic yie nyei jiu-baang mienh. Yie funx gorngv yie tengx Tin-Hungh goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic zuqc Yesu daic weic mbuo. Yesu nyei nziaamv weic mbuo. Zeiz nyei, ninh bun qangx yie naaiv goux mbuo, mv baac naaic mv zeiz nyei. So mienh naaic gaax mbuo mingh haaix nor dorngx buoqc zaangc, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo mingh buoqc zaangc nor dorngx yie mbuo gapv zunv guanh mienh, yie mbuo heuc Mienh Baptist Church, Mienh Baptist jiu-baang. Haaix dauh zoux mbuo nyei ba'gi yungh fai goux mbuo nor, mbuo gorngv duqv nyei mbuox nyei. Mv baac mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv naaic, yie nyei jiu-baang. Naaic mv zeiz nyei jiu-baang. Ging-Sou gorngv jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo mv haih gorngv doix-dekc dongh Tin-Hungh gorngv nyei. Naaiv zien nyei oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo hiuv duqv liuz mbuo zuqc gorngv ei jienv Ging-Sou. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'4 gorngv, Taux Giduc, dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc nyei ningv. Yesu Giduc goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Haaix dauh zoux meih Ziouv oc? Mbuo yaac mv haih gorngv wuov dauh zoux jiu-baang Ziouv naaic, mv haih oc. Yesu nduqc dauh zoux jiu-baang Ziouv. Yesu Giduc goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv, jiu-baang Ziouv. Yietc zungv naaic zoux bou hnangv. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic, gong-mengh longx jiex nyei gong-mengh bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mv gunv gorngv mbuo dorh nzung, mbuo douc doz, mbuo daux gaux, zoux haaix nyungc baac, yiem mbuo jiu-baang naaic longx jiex nyei gong-mengh bun taux mbuo naaic Tin-Hungh nyei bou. Tin-Hungh nyei bou naaic longx jiex oc. Mbuo mv zuqc maaih diuh nyungc hoc-dauh, mv zuqc maaih fin, mv zuqc maaih diuh nyungc. Tin-Hungh bou jienv jiex naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo mangc taux E^se^ken Sou oc, mv nzunc dongh wuov goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv hnangv nor. E^se^ken Sou 34 zaang 11 mingh taux 16 yiemc, yie doqc nqaengc nyei bun mbuo goux longx ba'gi yungh Ziouv naaic hnangv nor. E^se^ken Sou 34 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, Yie ganh oix zimh lorz, oix lorz buatc yie ganh nyei ba'gi yungh. Goux ba'gi yungh mienh hnangv haaix nor yiem ninh nyei ba'gi yungh nzaanx mingh nyei dorngx, ninh nyei ba'gi yungh, yie yaac oix hnangv wuov nor lorz yie nyei ba'gi yungh. Naaiv deix ba'gi yungh yiem mbuonx jieqv hmuangx nyei hnoi zuqc nzaanx mingh nyei norm-norm dorngx. Jiex gorngv mbuox mbuo, nzunc baav naaic ninh mbuo yangh jienv jauv mingh hmuangx, ninh mbuo mangc mv buatc lorqc, ninh mbuo mingh nzaanx mingh. Yie oix yiem wuov njoux ninh mbuo nzuonx daaih. Yie oix yiem maanc fingx maanc guoqv dorh ninh mbuo nzuonx daaih, yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Ninh mbuo goux, yie oix goux ninh mbuo yiem I^saa^laa^en nyei mbong caux diuh diuh wuom-hlen caux mienh yiem njiec nyei yietc zungv dorngx. Yie oix bungx ninh mbuo yiem longx haic nyei miev-ciangv. Ninh mbuo nyei miev-ciangv yaac yiem I^saa^laa^en nyei mbong hlang. Ninh mbuo haih bueix njiec miev longx nyei ciangv. Yie yiem I^saa^laa^en nyei mbong nyanc longx haic nyei kuv nyei miev. Yie ganh zoux nyei ba'gi yungh, yie goux ba'gi yungh mienh yaac bun ninh mbuo duqv bueix njiec. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Dingx laaih wuov deix yie oix mingh lorz buatc. Dorngc jauv wuov deix yie oix dorh nzuonx. Zuqc mun wuov deix yie oix beu ndie. Mau wuov deix yie oix tengx henv. Mv baac junc nyei, henv nyei yie oix mietc. Yie oix longc baengh fim nyei jauv goux naaiv deix ba'gi yungh. Mbuo buatc nqaengc gorqv, mbuo doqc E^se^ken Sou 34 zaang mbuo buatc nyei. Mbuo buatc taux jaav fai mv benx nyei Goux ba'gi yungh mienh. Mbuo buatc goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv mbuo hnangv nor goux. Ninh gorngv taux longc Tin-Hungh nyei waac uix, longc Tin-Hungh waac zorc, longc Tin-Hungh waac hemx, longc Tin-Hungh waac gorngv. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv jienv mengh oc, douh douc Tin-Hungh nyei waac maaih lamh longc. Weic haaix nor? Gorngv hemx mienh, weic njaaux mienh zoux dorngc nyei, weic zorc mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv naaic dorh jiu-baang mienh nyei gong hnangv nor zoux aqv. Hnangv naaic se gorngv oc, hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 20, Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv liepc jiez yietc liuz nyei siang-ngaengc waac, zoux ba'gi yungh nyei domh ziouv. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Weic Yesu zoux mbuo nyei domh ziouv, mbuo zuqc ceng ninh taux maanc gouv maanc doic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc duqv ceng, yiem tin-dorngh mbuo yaac haih ceng ninh. Dongh Yesu aengx daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc duqv mv haih mitc nyei njang-laangc nyei ningv. Naaiv benx wuov mbuo mienh waac gorngv goux ba'gi yungh nyei zingh nyeic. Naaiv se dongh wuov mbuo buatc gorngv dorh jiu-baang nyei zingh nyeic. Naaiv se jiu-baang mienh gox, goux jiu-baang nyei mienh, tengx Yesu goux ba'gi yungh nyei mienh nyei zingh nyeic. Yie mv hiuv duqv gorngv yietc liuz mv haih mitc nyei ningv naaic haaix nyungc. Mv baac dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc se benx oc, benx mbuo nyei mouz deic, benx mbuo nyei motivation gorngv mbuo zuqc zuov jienv Yesu daaih. Mbuo mv zeiz gorngv mangc minc zinh, O, yie dorh jiu-baang, tengx Yesu goux jiu-baang naaic, ih zanc minc zinh duqv nyei, mv zeiz. Mbuo zuqc mangc taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc dongh mbuo duqv nyei, tengx Ziouv goux ba'gi yungh nyei gong gengh mv zeiz hungh hec, mv baac zoux ziangx duqv zingh nyeic naaic gengh hnamv maiv zaaic nyei zingh nyeic. Weic naaiv haaix zanc mbuo maaih qangx duqv douc Tin-Hungh waac, maaih qangx duqv gorngv Tin-Hungh waac, mbuo gengh zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux, mv zeiz zuqc aapv. Mbuo mv haih aapv mienh zoux Tin-Hungh gong, mv haih aapv mienh njaaux Tin-Hungh waac oc. Corc mv buangv hnyouv buangv eix naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih haih mv haih mitc nyei njang-laangc nyei ningv. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc ziex nyungc ningv oc. Maaih nyungc ningv, maaih nyungc ningv, maaih nyungc ningv nyei. Mv baac zuov taux Yesu daaih mbuo duqv nyei ningv naaic lengc jeiv bun taux dorh jiu-baang nyei mienh. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hnangv nor oc, mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc ningv nyei baac, mv gunv gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic baac, dongh mbuo yiem Yesu nza'hmien mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, mouz laanh mienh, mv gunv gorngv mbuo duqv haaix nyungc ningv, mbuo oix mauv se gorngv mbuo benx duqv longx haic nyei bou bieqc daaih yiem jienv naaiv caux yie naaiv. Liuz mbuo maaih nyei nyungc ningv, Ging-Sou ninh gorngv yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'ziepc gorngv mbuo tutv njiec daaih, zorqv mbuo nyei ningv dorh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo tutv njiec daaih benx bun Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh zaux-mbiec zaux-hlen oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc mienh. Mbuo dorh jiu-baang naaic mv zeiz benx, goux ba'gi yungh naaic mv zeiz benx dongh benx mengh nyei, benx oix duqv mengh nyei zoux. Mv baac oix duqv dongh mv haih mitc nyei zingh nyeic, mv haih mitc nyei ningv. Mbuo mv zeiz zoux weic bun mienh taaih, bun mienh ceng, mv baac mbuo zoux weic horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv jienv nyei yiem naaiv jiu-baang yie gorngv yie laengz mbuox mbuo gorngv oc, douc dongh bun mbuo haiz nyei, yie oix dorh mbuo mingh miev nyiemz jiex nyei ndeic, oix dorh mbuo mingh wuom sienc jiex nyei wuom-domh, bun mbuo haih hopv, bun mbuo haih nyanc. Janx nyei waac gorngv heuc pastor. Buangh zuqc Janx gorngv, Ei, pastor. Maaih leiz gorngv tengx Tin-Hungh goux ba'gi yungh nyei mienh. Yie ganh mv haih ngorc oc. Weic naaiv mbuo, yie ganh mv haih ngorc. Se gorngv yie ganh nyei maengc oc, yie ngorc oc, yie ngorc, yie qiemx zuqc nyei, yie mv haih uix mbuo. Weic naaiv nzutc baav yie gorngv, O, mbuo doqc taux Ging-Sou taux ndau mi'aqv, mbuo muangx taux Ging-Sou taux ndau mi'aqv, da'yietv orn mbuo. Orn mbuo hnyouv weic zuqc oix bun mbuo hnoi-hnoi muangx jienv Ging-Sou. Mbuo muangx duqv biei nzuonx naaiv fai biaa nzuonx naaiv fai oc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou muangx duqv buo biei nzuonx, gunv muangx jienv mingh. Corc mbuo mv gaengh muangx jiex wuov deix mbuo zuqc jiez gorn muangx nyei. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih oc, ziex ziepc hnyangx, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic mbuo mv muangx jiex, mbuo mv doqc jiex. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mienh camv gorn ninh mbuo naaic taux Ging-Sou nyei waac zungv mengh nyei, mv baac ninh mbuo corc naaic taux deix waac weic zuqc ninh mbuo mv doqc taux, ninh mbuo mv haiz taux. Se gorngv mbuo oix sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac liuz bun mbuo haih sienx, bun mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, liuz bun mbuo haih sienx duqv wuonv. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, gorngv taux naaic mbuox mbuo oc, Ziouv nyei waac mv daan gorngv jienv jaaix bun mbuo hnangv. Ziouv nyei waac haih dorh mbuo nyei maengc nyei gong oc. Yie dorh Tin-Hungh waac daaih uix mbuo, yungz meih mbuo, goux meih mbuo. Ziouv nyei waac ziouc haih dorh Ziouv nyei waac mingh uix, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo mbuox Ti^mo^tai hnangv naaiv gorngv, 4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, maiv dungx lorz, ninh gorngv, maiv dungx lorz meih zipv daaih nyei zingh nyeic, dongh zuangx mienh gox maan jienv maaih meih, yaac maaih mienh douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc meih duqv daaih nyei zingh nyeic. Naaiv deix jauv oix zuqc liepc fiem, liepc eix jorm hnyouv zoux, weic bun zuangx mienh buatc meih bieqc bouc. Yie doqc nyei Ging-Sou nor, mbuo deix baav mbuo gorngv, ov, naaic zorqv i ziex yiemc daaih doqc mbuo mv mengh baeqc. Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, meih ganh nyei maengc, meih dorh jiu-baang nyei mienh, meih oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc bieqc bouc nyei. Porv Ging-Sou bun mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac nyei. Meih mv zuqc mbuox mienh gorngv meih zoux fin yaac zoux saeng. Corc meih zoux fin zoux saeng, meih mv haih njaaux Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih porv daaih mengh nyei bieqc bouc njaaux nyei, meih ganh zungv mv hiuv duqv meih sienx nyei. Deix baav Ging-Sou gorngv mengh nyei, mv baac meih zungv mv hiuv duqv naaic gorngv mengh mbuox mienh. Ging-Sou ninh gorngv douc Tin-Hungh waac nor, Ging-Sou mengh hnangv nor gorngv, meih zuqc hnangv nor gorngv mengh nyei mbuox mienh. Hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh nyei waac oc. Se gorngv mienh mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih haaix nyungc meih gorngv daaih naaic ninh mbuo muangx. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz. Tengx Ziouv goux ba'gi yungh nyei mienh zanc-zanc oix zuqc lorz siang-ndau, lorz siang-ndeic. Yie mv zoux ndeic mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie naaic, yie ganh nyei miev yiem biauv zungv mv nangc baeng ndongc haaix oc, mv zoux ndeic nyei mienh. Mv baac yie hiuv duqv gorngv zoux ndeic mienh naaic, ninh mbuo zuqc lorz siang-ndeic, zuqc lorz siang-ndau, siang-wuom-domh, bun ba'gi yungh. Corc meih maaih nduqc nzong ndeic bun ninh mbuo nyanc nor, ba'gi yungh naaic ninh mbuo hngongx gorx mv fungc, ninh mbuo nyanc gorx taux ga'ndiev nzungh nzengc, ninh mbuo mv biaux. Ba'gi yungh naaic hnangv nor, ninh mbuo yiem dingh dingc nyanc. Hnangv nor ba'gi yungh oix zuqc suiv ninh mbuo mingh ganh nzong ndeic, zuov jienv mv nzong ndeic, miev cuotv hlang deix, se aengx suiv ninh mbuo nzuonx daaih hnangv nor nyanc. Ninh mbuo zuqc suiv jienv mingh. Ganh ngorc hnaangx nyei naaic mv haih tengx. Weic naaiv tov mbuo daux gaux jienv oc, bun mbuo dorh jiu-baang mienh mv dungx ngorc hnaangx, mv dungx nyanc. Yie mv haih gorngv yie njaaux mbuo Ging-Sou nyei waac hnangv Baulo gorngv njaaux jienv njaaux mienh ganh piatv. Mbuo zuqc daux gaux gorngv, O, tov Ziouv bun yie mbuo dorh jiu-baang mienh, mv daaih gorngv ninh njaaux yie mbuo, mv baac bun ninh ei jienv zoux, bun ninh haih ei jienv zoux. Mv daaih gorngv ninh tov bun ninh heuc yie mbuo doqc Ging-Sou, bun ninh ganh yaac doqc. Mv zeiz gorngv heuc yie mbuo muangx, ninh ganh zuqc muangx. Mbuo daux gaux naaic zuqc hnangv nor. Mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo naaic gaax mbuo dorh jiu-baang mienh, mbuo gorngv, O, mbuo dorh jiu-baang mienh naaic gaax ninh yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, meih doqc jiex fai meih muangx jiex? Ninh gorngv, Yie mv doqc jiex. Mbuo hnangv haaix dorh jiu-baang, zorqv meih zungv mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. So mbuo jienv gorngv mbuo zuqc daux gaux weic naaic. Jienv nyei, jiu-baang gong-mienh, doqc doz mienh, goux ba'gi yungh mienh, jiu-baang mienh gox daaih doqc wuov laanh mienh oc, oix zuqc zanc-zanc dorh ganh mingh nyanc Ziouv nyei waac, yungz ninh mbuo maengc, yungz ninh mbuo lingh wuonh. Se gorngv ganh mau naaic mv haih dorh mienh oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo yaac zuqc daux gaux weic jienv yie mbuo hmuangv doic. Zanc-zanc nyei, se gorngv yie mbuo hmuangv doic deix baav oc, zuqc mienh fai zuqc mienv ging borqc fai, kuonx taux yie mbuo hnyouv oc, deix baav haih bun yie mbuo mau. Se gorngv yie mbuo ganh mau daaih nor yaac mv haih tengx mbuo mi'aqv, weic zuqc yie mbuo ganh mau. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux weic jienv tov Ziouv weih jienv laatc oc. Mbuo mienh waac heuc beu nor. Tov Ziouv nyei waac beu jienv yie mbuo nor, mv baac naaic weih jienv laatc oc. Mbuo mingh wuov jiex juiz dorngx mbuo buatc sai mbuo njiec jauv juiz oc, ninh mbuo diuh laatc nor dangv jienv nyei, mbuo piatv ninh mbuo zong zuqc diuh domh hieqc laatc hnangv, mbuo mv ndortv wuov mbaengx. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh waac zoux jienv laatc, ninh mbuo heuc guard rail nor, tov jienv nyungc ga'naaiv laatc nyei jauv dangv jienv yie mbuo. Nzunc baav yie mbuo haih zong zuqc naaic laatc nyei oc, mv baac bun yie mbuo mv ndortv mbaengx. Naaic jienv nyei, mbuo haiz taux maaih ziex dauh oc, dorh jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo ndortv mbaengx. Mv daan gorngv dorh jienv jiu-baang mienh ndortv mbaengx, mv baac ninh mbuo ndortv mbaengx bun jiu-baang mienh nzaanx nzengc. So naaic jienv nyei bun mbuo, naaiv mbuo mv zeiz gorngv, o, naaic ninh mbuo dorh jiu-baang mienh nor, yie mbuo taux yietc norm buoqc zaangc buatc ninh mbuo nor, hnangv nor gorngv mv zeiz oc. Mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic jienv ninh mbuo. Weic zuqc se gorngv oc, Tin-Hungh nyei mienh oc, zuqc diuh nyungc hoic naaic, mbuo hnamv daaih haih hoic haaix dauh? Hoic mbuo duqv yietc dauh hoic dorh Tin-Hungh nyei mienh nor. Ging-Sou ninh gorngv, janx ninh gorngv oc, zorqv mv maaih wuov dauh mienh ninh haih nzaanx nzengc jiu-baang. So bun mbuo daux gaux jienv weic jienv mbuo dorh jiu-baang mienh zanc-zanc, weic zuqc mbuo cau fiem taux ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv jienv nyei naaic mbuo nyei gong oc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mv daan hnangv oc. Baulo ninh mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh gox yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx ganh. Naaiv bun taux yie oc. Baulo ninh njaaux taux mv deix E^fe^so Zingh nyei dorh jiu-baang mienh, mv baac njaaux taux yie ganh, meih oix zuqc mbungh jienv, goux longx ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. So yie mv goux longx yie ganh, yie hnangv haaix goux longx mbuo oc? Yie ganh mv wangc siangx, yie hnangv haaix goux longx mbuo? Weic naaiv jienv nyei mbuo daux gaux weic jienv bun yie, janx nyei waac gorngv yangh yiem cong-mengh nyei waac. Mbuo oix maaih dongh wuov dorh mbuo nyei mienh, dongh mbuo tongx nimc nyei, mbuo taaih nyei nyungc. Hnangv nor ninh yaac zuqc ei Ging-Sou yiem ninh nyei maengc. Mv daaih naaiv gorngv oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv mv zeiz nyei jiu-baang. Mbuo naaiv benx Tin-Hungh jiu-baang orqc. Yie naaic yie hnangv nor funx. Weic naaiv orqc, yie yietc norm buoqc zaangc duqv yietc norm ziangh hoc caux mbuo gorngv waac orqc, gorngv taux Tin-Hungh waac, yie gengh longc nzengc hnyouv gorngv nzengc Tin-Hungh waac dongh yie hiuv nyei. Yie oix dorh mbuo mingh wuov miev nyiemz jiex nyei dorngx, wuom suonc jiex nyei dorngx bun mbuo haih nyanc haih hopv. Weic naaiv ninh gorngv orqc, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo ba'gi yungh nor. Yie mbuo naaic benx goux ba'gi yungh nyei mienh, mv baac tengx Ziouv goux Ziouv nyei ba'gi yungh. Mbuo naaic mv zeiz yie mbuo jiu-baang, mv baac yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh goux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo jiu-baang mienh, mbuo mouz laanh jiu-baang mienh, mv gunv gorngv jiu-baang mienh gox fai goux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh mienh fai, mbuo zuqc mbungh jienv ganh, goux jienv ganh, goux jienv mbuo nyei maengc orqc. Zanc-zanc hnangv nor. Corc mbuo mv goux mbuo ganh orqc. Se gorngv yie mv goux yie ganh jienv yie ganh nyei maengc, mv daaih se gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh, liuz mbuox mienh mv duqv zoux zuiz orqc. Mbuo mv haih naaic. Mbuo mv haih gorngv mbuo yiem hmuangx nyei, mbuox mienh cuotv daaih yiem njang, naaic mv haih. Maaih mienh haih hnangv nor zoux nyei orqc. Mv baac naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv hnoi yie mbuo bieqc cingx daaih aqv. Yie gorngv guon lorqc. Hnangv hnoi yie mbuo bieqc cingx daaih aqv orqc. Mbuo bieqc cingx daaih naaic mbuo haaix nyungc da'yietv jiex nyei orqc? Mbuo yietv bieqc taux wuov, mbuo zueiz jienv, mbuo zorqv hlang sai jienv orqc. Mbuo zueiz jienv haiz cingx daaih zieqc daaih orqc, haiz janx cingx daaih, haiz janx buatc dang zieqc, haiz cingx daaih njunh njunh nyei zieqc orqc. Liuz maaih dauh janx cuotv daaih orqc, mv gunv janx-muangz fai janx-gouv cuotv daaih ninh gorngv, nanv jienv waac gorngv, mbuo muangx yie gorngv oc, mbuo bieqc cingx daaih. Se gorngv dauh mbuo bieqc jienv cingx daaih yiem gu'nguaaic hlang nyei, cingx daaih ndortv njiec. Mbuo jangx jienv oc, maaih norm ga'naaiv cuotv daaih tengx mbuo tauv qiex. Mv baac mbuo zorqv daaih tengx mbuo ganh tauv jienv qiex ndaangc, liuz se tengx mienh tauv qiex. Weic zuqc se gorngv mbuo mv zorqv daaih tengx mbuo tauv qiex, mbuo daic nor mbuo mv haih tengx mienh tauv qiex orqc. Yie daaih mv muangx ninh mbuo lorqc, weic zuqc yie hiuv duqv cingx daaih ndongc hlang ndortv daaih daic ziangx aqv. Mv baac janx gorngv nyei eix leiz hnangv nor, meih oix zuqc zorqv daaih buang jienv meih ganh, zorqv oxygen daaih an jienv meih ganh tengx meih tauv qiex, weic zuqc yiem gu'nguaaic lungh yietv liemh zeih ndortv njiec naaic tauv qiex mv cuotv orqc. Liuz nor tauv qiex liuz cingx daaih tengx mienh tauv qiex. Yie hnamv taux naaiv njaaux taux orqc, benx dongh wuov, mv gunv gorngv mbuo mienh waac heuc jiu-baang mienh gox, goux Tin-Hungh ba'gi yungh, mv gunv douc doz mienh, mv gunv gorngv heuc haaix nyungc fai orqc, hnangv naaic aqv. Yie ganh oix zuqc zorqv daaih buang jienv nyei nzuih, buang jienv yie ganh nyei oxygen, bun yie haih maaih tauv qiex nyei Tin-Hungh nyei waac orqc, yie ganh zuqc nyanc. Yie se dorh mingh uix mbuo. Se gorngv yie mv nyanc Tin-Hungh waac naaic, yie haih dorh Tin-Hungh waac mingh uix mbuo orqc. Yie mv dorh daaih longc, yie mv dorh daaih ei, haih dorh mingh uix mbuo. Mbuo hnamv taux maaih dauh mienh gorngv, O, yie paaix meih. Mv baac ninh mv hoqc jiex ndie-sai jauv paaix meih, meih zoux nyei mv zeiz lorqc. Ninh mbuo hoqc jiex nzengc mi'aqv. Ninh mbuo hiuv duqv toux mi'aqv. Ninh mbuo paaix jiex, ninh mbuo seix jiex mi'aqv. Nor ninh mbuo bun paaix meih, meih gorngv paaix duqv nyei. Paaix hnyouv fai paaix hnyouv bun meih paaix aqv. Bide kuinx jiu-baang mienh goux, gong-mienh, douc doz mienh, tengx goux jiu-baang nyei mienh orqc, goux longx Tin-Hungh bun mbuo goux wuov guanh mienh, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc dorh yie nzuonx tin-dorngh orqc. Mv baac zorqv Tin-Hungh dorh yie nzuonx tin-dorngh, yie oix Tin-Hungh gorngv orqc, longx haic nyei bou bieqc daaih, dongh yie paaiv meih goux wuov guanh mienh, meih goux longx nyei. Ba'gi yungh ei fai mv ei fai ninh mbuo nyanc miev fai mv nyanc miev fai hopv wuom fai mv hopv wuom, meih mv haih gunv duqv naaic. Mv baac meih dorh ninh mbuo mingh miev nyiemz jiex nyei ndau, miev nyiemz jiex nyei ndeic. Meih dorh ninh mbuo mingh wuom sienc jiex nyei dorngx bun ninh mbuo haih hopv wuom. Se gorngv Tin-Hungh paaiv meih mbuo, bun meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei domh en tengx ninh goux ba'gi yungh, meih mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo duqv qangx douc Tin-Hungh waac, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo zaah longx jiex, zaah toux jiex. Gorngv mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jung guaih, mv kungx gorngv koi yiemc Ging-Sou daaih guaih gorngv deix bung ndau fai, mbuo gengh zaah toux nzengc dongh mbuo haih nyei. Naaiv naaic Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mbuo mbuo hnangv nor. Maaih mienh gorngv ninh mbuo douc doz nor, yie mv kungx gorngv ziex hnoi mv zaah mangc taux Ging-Sou eix leiz, mv buonv Ging-Sou nyei eix leiz mv zaah mangc. Mv baac njang hnoi zuqc douc doz nor, gorngv koi yiemc Ging-Sou daaih mingh mbuox mienh orqc. Ging-Sou gorngv lungh ninh mbuo gorngv ndau. Ging-Sou gorngv yietc nyungc ninh mbuo gorngv ganh nyungc. Ging-Sou gorngv taux norm hoc-dauh ninh dorh diuh nyungc daaih beiv taux mv zeiz sic. Ninh mv zeiz dorh ninh mbuo nyei ba'gi yungh mingh duqv miev nyiemz jiex nyei dorngx. nyanc dongh yungz ninh mbuo lingh wuonh nyei hnaangx, Ging-Sou nyei waac. So naaiv ih hnoi lengc jeiv gorngv taux dorh jiu-baang nyei mienh, mv baac yaac gorngv taux mbuo zoux ba'gi yungh nyei mienh. Goux ba'gi yungh nyei mienh oix zuqc dorh mbuo mingh miev nyiemz nyei dorngx, wuom sienc nyei dorngx. Mv baac mbuo ba'gi yungh oc, mbuo ganh zuqc hopv, oix zuqc nyanc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yiem naaiv Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv liepc nyei jiu-baang, naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, Ging-Sou mengh nyei. Hnangv naaic bun yie mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang nyei mienh gengh mbuoqc Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo. Yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo mv zeiz daaih zoux leiz, yie mbuo daaih ceng baaix meih, yie mbuo daaih buoqc zaangc meih. Weic zuqc meih zic duqv, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih mv daan zeix yie mbuo hnangv, mv baac meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo jangx taux naaic Ziouv nyei en gengh longx gorx, Ziouv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc naaic. Yie mbuo yiem lomc zaangc, Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv domh ziuh. Yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, Ziouv bungx nqoi daaih, ih zanc benx Ziouv nyei naamh nyouz. Zinh ndaangc yie mbuo lingh wuonh zuqc zuiz gunv jienv. Ih zanc Zaangc Diex yie mbuo duqv bungx nqoi daaih yiem Ziouv nza'hmien, gengh bungx nqoi daaih bun yie mbuo fu-sux meih. Yie mbuo mbenc jienv maaih hnoi yie mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem tin-dorngh. Yie mbuo gengh hnamv zaqc nyei, njien-youh orn-lorqc nyei. Yiem naaiv caamx baav nyei bun yie mbuo mbenc jienv taux kouv naanc nyei sic, taux zuqc sinx nyei sic, zuqc seix nyei sic. Yiem naaiv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, maaih ziex nyungc guaax ninh mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, se gorngv yie mbuo nyiex haaix nyungc ga'naaiv hniev gorx, yie mbuo nyiex mv dongz aqv. Yie mbuo mv horpc zuqc yie mbuo ganh nyiex jienv diev jienv. Yie mbuo horpc zuqc tutv njiec dongh yie mbuo nyiex nyei hniev nyei daaih bun Ziouv, bun Ziouv tengx yie mbuo nyiex, bun Ziouv tengx yie mbuo ndaam yiem Ziouv nyei zaux-mbiec zaux-hlen. Zueiz jienv naaiv mienh maaih ziex dauh, Zaangc Diex, ninh mbuo haiz taux doz, mv daan gorngv yiem naaiv hnangv, mv baac yiem dieh norm dorngx ninh mbuo muangx taux doz nyei mienh. Yie sienx gorngv ninh mbuo nyei maengc deix baav ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, fai buangh baac kouv naanc, fai mv lauh aengx buangh kouv naanc nyei sic. Maaih camv nyei naaiv seix zaangc, baamh mienh zungv haih tengx, mv baac Ziouv nduqc dauh hnangv haih tengx yie mbuo jaiv. Weic naaiv bun yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh nyei tiux mingh mangc dingc Yesu, dongh zoux ziangx liuc leiz ziangx, bun yie mbuo haih sienx taux dauh taux mueiz wuov dauh Ziouv. Weic naaic yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.